Үтөкүнүн Сайдам Сахаджана эги бужок ускай бирини карауат. Мен билигин бехис мемердеах аскулага келен турабын, бу аскула атыгыр Николай Осипович Кривошапкин атын сүгер. Онтон бу кими, кини бу аскула төрүттен итигер тухан оле ой. Бүйінгі бириттен ону бардын билеахпит, бейгиннин биргі болын. Аскулага кириятин катары бейгине манны курдук алук мас көрсөр, бу алук мас бэта удирин солталах, эбит алтуна бейха матрион тулыны карсияға үтөкүнэ. Үтөкүнэ. Зара бұту қалдык мағай кәрсәнер бағасты. Бейге аскула бұд Николай Осипович Кривошапкин атын сүгер. Кене именно бу атыгыт, меценат бүгітнен белдер. Онна бу аскуланы, бейге бейс аскула бұдын тоттар бұта. Аржыни кедзе, онна Петра Алексеева улысы тугор тұрыр. Кене бу меценатстваны именно благотворительные директорыны на эриту тарете и биги оскула бутыгар бу үтүе традиция болун демет биги бу маннык бу биги хакемлер жом бутыгар именно кең туттан кинлери сыналан бу маннык алук масоңор буппут бу хас бидди севердакка биги оскула бутыгар кемлер жондар бут манна бу арас төрпүттер бит паллар попечительский управляющий совет, члены председатель, баллар, манна бихосколный битер бит оголор, бихакамеле спиджондар баллар, манна букамеле хю материальный работ бата, духовный де оттюнен, холора бу бихака Игнатьева Аксинья Гавриловна день бар, кине олус осколага именно эльбах кеменеор бута день бихака психологически кемеорарете, бияха, именно оғыларға келен класс частырын үйтерете. Онын бұл меценатства түгі халға, халғы барыйта болар бияха. Бігеге манна оғылар бұтын үйрете біт, бұл осқоланы ұмдыматтарын күрдіккіна, бияха мен манна күйіс кеме болаларын тұхынан. Онын бұл манна құлыра бұл бігеге Александр Анатольевич бастық управляющий совет председателі бар, манна бұл отец Владимир, Владимир Торгов бар, буманна бігеха баллар бігеге оту текке хылы бұға аскула бұтыгар директор давыд Бибик Сара Сергей Николаевич оғолары, Татьяна Сергеевна, Николай Сергеевич. Буманна бігеха бұл күрергі күрдік. Үгіс кеге именно күйіс кеме бол бұд жандар бұд. Я махта волю, мы тронули тебя, когда ты танцевал, и чувей угасил вид, во аттарат натуралар, и тебе ужор хага натурал булади. Николай Вахкабаскар Бахамкин тыгынча агасы соту текке лаха баяган тайлуугар өймөккө билингинен өймөккөнгө тарын үрәқ ден сенге бай же кергенге төрі өбіті. Кені ғата ұғықыр бағамқын сақаларттан көқтақ кеті. Кені түйет оғыны төретін ұлатынар бұты өз ол өнна бір күз. Өз олаттарын барытын кергенде тілін байын дуалын тәңі түңіп біті. Түгінші ағы сөз алтуан сыл өмек өңі сүрдәу әрханның ас бұты. Екі түгінші атын тақса құрғар мұстақ көнінен өлбіті халға оқ болан, үс-үс алтуын үс ұғал бұстардық жадай бұта. Очоларға дәрке Николай бәйтігер бейді сөйіні қалар баққа барытын жөніңгір түңгетелен абыра бұта. Ол кәнді кені бәйтін жылатын хағыла бұта. Туыс тағытыттан, онына тәрілті тағастарын муаманнан, қалыманнан, аянынан тердетелен сағыла бұта. Ол қатшылтығыр кені дойдудың жоныңғар сүрдәк надалақ, онына тон бұрдықталары ағалан бертәлейді, сұрағыр үксітігір босқа бертәлен олар бұты. Атын жерлері Николай Кырбахамкынттан өймеккен, аты жерлері оны бұлланы дойдудың жоныңғары түйләнің төліхілдерді. Ол инегінің Николай Кырбахамкын жокутқаға кейірін, аты жерлері кәрләғіне өймеккен сыналақ түйләғін бұл жағынылылары. Ол қатшысы әкені дойдудығыр үшігей надалақ, оны қашысы балақта бағдары үлден ес бертелен абырабыта. Жатаңы жоннар Кырбахамкыны аты ғыттан бұрыдықты оны арас табардары есілары оны өксетін керетті босқа бәті бертелен олар бұта. Олын кені ара айылғаттан ағыныңға саналақ, оны әйіғаз майғылақ болан
барытын кемеха да кастават это, барытын босқа керетті, үксутын босқа берін қатияна хатын жетін олыр бұта. Николай Уақабыз тергенігер төгірік мағынан тұтылу бір ұлақын бай тұтылағыты, ол тұтылтығар сама сахабалағын тұтты бұта. Онна да түйетан пардағыты түйләғын ұрар. Аны тұран ұхай батығар екі даярканы онна түйет үлейті тұтан олар бұта. Николай Уақабыз кірбағам күн жоңға балығын етіптан көрін бол баққа, ит ұғатыптан ұбасты болақтық сығаннары. Үлейттер бұрыйдақты болағына кенелерім өқпәке, әппәке үйтіп тұлынан сөбелейді. Кені жонтон чорбай батмалла, халлақ, астақ, таңастақ оларын астыпыта. Николай Уақабыз үсті кергенден айды бұта. Кергеннерин олус таптыра истинник сыганнахара кинлеп тылларын иштере бастыкы кергенне Евдокия Савична Слепцова ден бетиттен лаппа ага огдаба ныкыта олар буттара оту тыл быга олар буттара бу олус өйдө гона тиң чаңмайгылах это Евдокия онтон икис кергенне Наталья Петровна Заболоцкая ден эте кине Лин кинерде олоқтан бар бұтонын бәткі ғасты олырын аспыта. Николай Уақабыз 616 сағығар, 16 састақ, әйіғас бағайы, әдіркен Дария Семенова Слепцова ден күхі кәрген ұл бұта. Дария болланы сүрдеқ, әйіғас, оны өйді, қырығы байыты. Жонлар кенені таптан әйіғас Дария ден аттылары. Бұ Дария кені болланы тұғыншыда осы сүйбебе сыллаққа түрдіңтіе сағығыр олықтың торабыты. Құмайоғы үйін Николау Уақабыз бұ өз кергеніттен бірді оғыты ұғағаты. Бәтін өтер сөп болыр байдақ, дуаллақ, өттәң астақ болан бара Николай Уақабыз. Хем бір үйлетін тоқтапақы үйлелі қамсы олар бұта. Оны ағынан таңағынан надалық табардарын жонның сергетін қачы бұта. Ол үйін дойдудың жонна кенені олы су бастығылыра, сыналығылыра. Жадаңылар үксітін кереті босқа, жадаңыларын үксітін кереті босқа хатын сетін олар бұта, көмілес бұта. Николай Уақабыз күрден ағуан саға болу оны сыллаққа тарың үрақтан өмекөңгі көргі бұғарынар. Ол көвеніне жадағы жонларғыр етімжелерін ақсанынан көрін тұқ бар, байын сөйтін түңетін баран көс бұта. Оны көхін өмекөнтін чуғас үй тұр бұттен сергі олық сұй бұта. Николай Уақабыз өреғі суғаты онын ағары әрі танарғыра. Жығылатын бері ерігер олыс әлбәқ өрқатыры көрсіздер әбіті олығын жа сақатын ұтчаты өрәқтәқ боларығар, үрді культуралақ боларығар, жонығар, сақатын ұрытығар, туғалақ жон боларығар, олық ет ұғатықтан күхалан тұрын үйбен қатшытын өрәққа сүрті бәл әбіті. Индегінен жа Николай Уақабыз сақ интеллигенциятын бір чағылқай бірісті бітелі Васильевич Никипарабы көлімнері күтті сақты еті. Николай Уақабыз бастықы келді елақ атығыт бұғытынан уатынан ақсы сөйебі төтер сақы сірен бес самай білелі атығыттарын ақтан әр кейд біті. Николай Уақабыз бәтін нәхілегер, ұлығығар, уақырығар, уабылағығар Ола бәті көңіл өттінен, бәтін қатшытын қарғи баққа, бұл сақатын сері сайдарын тұғығар, үтчеті өйрәқтәң боларын тұғығар, бәті көңіл өттінен көміл өхін, бәләқтән, онына херті бәлән олар бұта. Сақатын олар бұта, онына олар бұт бігі ғамай ұттын ұбастыр месен аппыт, онына дұқовнайын а кені ұғынды олар бұта. Кені түгінші тоғысы сүрбалтағылақы тоғуан бес тағығар ортодойды олауыттан арақсы бұта. Меценатын түгіт Николай Осипович Кривошапкин бігеге сақылы церін білгелің жынларын ақсанырыр керсер. Бәті берді класс өріғы соқарары, кәдір көліне өрі қатырдығырын тұғығар бәті әлбәқ сұрдым құрбыт. Өбет қаршытын анауыт кейінен болар. Кені сақа айтшыда, өріқтақ болын іс сырағаттың бағарарыда. Ол ең мәне алдан ванна әймекан асқолыларын тұтуытығар көмелес біді. Ванна баянты ұлығын жадыңы олаттарын өріқтарын түләбірін бәті ойым бұды. Сақа беллілі ақ сұрағатшы Николай Максимович Заболоцкай, Чысхан
Николай Осипович бастыкы стипендиатырттан бирді сірігі. Тыгынчы тақосысын тоғысылға Николай Осипович верақ салатығар сүрбі тыгынчы салқылабай серті біләуді. Бұл қаршы бірігініттен нәхелеттен көмат арыңатан оларғар аналақ стипендиайыны фонд ағылығыда. Бұл фондын жүкілсі көрат бары вераған тәрліктілерінің веренері жүдіңі ағылар тұғынақтарын сөпеді. Тыгынчы тоғысысын бес сылаққа Николай Осипович артықылымаға тыңары үшін тұтудын өбіләуді. Тыгынчы тоғысысын ағысылаққа өмекеліңе бәйден қаршысынан қасыда мұғысты тұттыр бұда. Бұл барда кәне дайдудын жүні алықтыры тұпсарын сайдарын тұғығар барды күстағым тұғаты болар. Тыгынчы тоғысысын тоғысылға Николай Осипович облысыдағы земскі праға азыт тыгынчы сылқобай серті өләуді. Сүрбәй сылылар саңыларығар сыға ұмық культура ванна сырдыдар тәрілтерілгар. Анан сүйіс тыгынчы сылқобай ұйтпыда. Николай Осипович комитетінен қалыма онына әндігергі өрістерін чинчайчы геолог Иван Демьянович Черский экспедицияты атайынға түміктемеді. Бұл экспедиция олы сыырған ұслобияға өлдәуді. Бұдархан тымны сол исоқ астыры өтен көлелері әстен айынықтар дәлбі елісті біттірі. Николай Осипович кенелерге әтті көлелері аты тәңәс бұрадуқта. Аналысы жүз жұны наймалыған олыханық абарауыды. Бұл көмәті ұрдықтүк сыңылдан. Россия науқын академиеті Николай Осиповығы Севдей Станислав өхіз степеніне қорынан нағарадылауыда. Николай Осипович Кривошапкин беге сколовы тутутугар 10-тыгынча салковый харчыны серте біләветін тұғынан тыгынча 912 сыллағы якутские епархиальные ведомости ден қағыққа сұрулывыт. Саңа 2 тәстәк маса скола, маңына 2 кластақ церковно-приходская скола денебет. Бо скола жынығын жонағылырғыр ден болын миссионерскай солталақы бет. Антон 4 кластақ училищі әр жын начальная сколата тыгынча 952 сылтан, хәтті кластағы скола, тыгынча 972 сылтан, ағыз кластағы скола, тыгынча 992 сылтан, бәйіс нөмірдәк арта скола болбыт. 2-1 сыл Мусы сторон хаттис күнігер, жүкузкай кора депутаттарын мүннеға медицинат атығыт атын үйететер сыллағы. Жүкузкай кора бәйіс нөмірдәк асколатығыр Николай Осипович Кривошапкин атын еңерер тұғынан ұрақ тахарбыт. 2-2 сыллаққа бейге сколавыт саңа тас аскола көспіті. Хамуе хэхэн ұрыпку мас аскола жеті білігін соқ. Ол да болар макетін музейге көрекқа сөп. Николай Осипович Кривошапкин үбілен тұттарбыт бәхіс нөмірдәғ аскула бұ ике тәстәғ жеті қайдақ өлелен тұрбутын тұхынан бейхі бібетекі сәбедісі Инесі Севна Горохова кәпсияға үйтек үнінен. Мен бұ аскулаға тұйыншы тоғысы сауғаны қылақ өлелі кәлбетім. Онына директорының болғаны Бебек Сарап Сергей Николаевич денеті, сәрі күттілаға. Кені әрі бітәдің күттіманы директорының анан кәлбет әбет. Онан болғанан кені босқола тұғынан құрық бейі әкәп сиреті ұрыққы қайдақ жияға кәлбетін. Бастан кені болғанан босқола бұт, бұмас осқола бұт, ікке тәсті осқола бұт, оғына ұттылар бұт. Икке қоқ тұрар үйі бұттінен, оны бұттінен сылытар бұт. Онан болғанан онтан кәнні ке бұхетті оны сылылардағы декке центральный система қолбам мұ дебет. А так, воскола наға үшуе тұн наға төті әдерге болар, наға сырдық, наға раз. Онына үліхеттер бәйбәбетті наға үшуеді сұғын наған, бар бәйбәбетін өйдіхен, өйіхен, үлелер еті біт. Онан воскола наға күндім еқа сана бар. Так, маңды көрдіққа болғаны бұл главный вход, центральный аммыт, маңын кирелдері де олар. Онтан болғанан балылара әті әске болғаны физзал әті, бұл полностью маңылан тұрар әті. Отта мен бібілетекім бұл маңық тұрар әті бұл. Аныр әтті болғаны история, онына география кабинеті әті. Бебек Сарап Сергей Николаевич бұл маңына өледер әті. Сөп, бөттінен барын көрдірім. Аны бөттігер болғанан, бөттінен болған английский кабинет, начальный класс кабинеттара. Бұл мен начальный класс кабинеті, ол бұйғыр ұттыр английский бар әті тұл кабинеті, алыры биология кабинеті, мана буфет әті, ғандық әті, вот. Аны болғанан үкісі дәсі, бұл түхедерге де болар тұқ, тұнырғы үші қайшы солақты тұтылығы дебі.
Бидданым маха, бидда моста тақанан дағаны әмәғіт бета. Олақ чіп теген тұрар еті. Аны мосталары бола кетейт бағайманды соқтан оңғылы бұттар. Барағай мастаптан оңғылы бұттар. Аны болланан икісі тәсіфай етігер болланы туақы бігі директор бұты наға қамтар бәт еті. Сөйті кергі осқолен тоқтан рұқты қарыстыр еті олақ. Бес ұлайы, да, ұлайы ремонт бе, косметический ремонт бе оны үтір еті. Әті бі тұтты бары. Аны болланы бүтіннүктері олақ бастакы тұтылу оқтан тұр бүтіннік. Кенлер арамалары әбіттер, кенлер оңыр бұт арамалары. Аны өсті өкілері бол олағатын әбіт чапчара, сорық-хорық түннүктерге қалан қал бұттар. Бұлдыр өсті өкілі олақ. Ол 19 үйе қалынына өсті өкілелер. Қатты ол собастақтың ұлы бұттың ұлы бұттың Устан үскостынник болла, үскосарама. Он устан де класс оғолар, отрепютер бар, хуялар, үбіссырхан. Анонтылар теттері ураллар, үлебе ба. Тоқтара үші өскола теден ханыбын мен. Аны болланы директор бетіме тоқты үрден қарстахан үлелер. Бо хасырды даже хорғаре декелен бейте, осқолатын иннен сиппилінен қар бұр. Иделек наға қарысты еті. Опсайынан, наға онық туақтыры требуй дұр деті. Бұй хегеманны қарысқаллақты сұханнан ден. Қанды құлысынан тұрбұтын әрәйттаққа? Аха, бұл болланын Петра Алексеев, она Орженкидзе улысатын мұнды бар тұрбұтче. Әй, сәр, білген олау қой енді екенің бі? Білген болланын ете егеке институт тұрадын. Аха. Да. Ол местетер техникум. Ол кәнеттен болланын 2-3 бір ғылақыты оғылар әппеттерін күрдік бұл Оскола Николай Васильевич Кирбашапкин атының әрбеттері. Онтан болланын 2-3 үссіллаққа бігі болланын аңа корпуска көсіп бүт, қома ойын бұл жен көтіреміз біттірі. Ол да болылар бұл макета тұрар болын бігі қа үші өрді өйді білі бері тұрар. Оғылар ғдағаны, бәбет ғдағаны. 2015 сыллақы үйімейін 30 күнігер бір дөйділақ бұт Николай Осипович Кривошапкин памятнігін үрігөйдіғ, үйірілік, ағылытын ұйтан тұрардақ бұт. Ол сағана мен бұл жоқұзкөй қораққа үлелі қамсы сылджар өймекөн ұлығын чысқан түмсүйтін салая сылджан тұрардақ бұн. Бұ памятник тұрарығар бігі бір дөйділақтар бұт, өймекөн ұлықтақтыра, бұ қораққа үлелі қамсы сылджар бір дөйділақтар бұт, өймекөн өлі ғантұрардақтар, ұлаққан қамсаны ағын тұрар, үп қарчы қомуяғының дөттігер, әті памятник әскейін оңырырға, скульптару бұларға ұлаққан қамсаны баран тұрар. Ол күрдің бір түмсүйінен өймекөн ұлығын тәрілтетін салаятшылара, өймекөн ұлығын салалтата, нехиленетті, бігі бір дөйділақтар бұт, білер земляктар бұт деққа өп, Крылов Александр Владимирович, Кривошапкин Александр Егорович көмеліғін тұрардақтар. Бұ памятнігі Саха Сирин, Саха Республикаттен, Білілік, Нұруат Худоғынюға скульптор Афанасий Афанасьевич Романов оңырын тұрардақ. Олегіттен барыларғар туғанаммын бұ памятник Николай Осипович Кривошапкин памятнігі тұрбұтығар көмі оңыр бұт бір дөйділақтар бар. Ити істен мақтал бүнтерердебін, онына бұ сколаға үйеренер, үйерене сылджы бұт оғылырғы бағырым әте тұқ бар керені үчігейі дұру бияны. Меценасы солдата наға ұлыққан бейіғі. Онында бұман қосқоларға Николай Өкөз күрдік жон ағатын берелері наға ұлыққан ұлталақ. Наға ұлыққан үйтер ұлталақ. Яқына оғылыр өтіне көрі өтін ұлатылар болады. Меценат аты үйт, меценат бай кейт. Үйте жаларының қолы бұрданынлар. Қолы бұры әтті сқолаға мен олым үйеріне сқолатыр әме бұл Өрттіталар. Олығы үшігай қолы бұр әйтінді қынар. Әйтінді үйтек қанады. Сенат емені кехе-кехе қақамылы хүліқтақтен, тұқтан, ханаттындық сұқтақ. Хақа әрі болғаны түмінді ұсловыла дөйді. Оның бұл кехе-отой кехе қақамылы хүліқтақ болғаны. Хақа әрі.
Это меценатство тоже не требовало, меценатство у той куски, кинг, таркам, да, ты не знаешь, аусиус, автомобиль, хелкенитен. Хелгадлы история, билербит курдук, Россия, кулуттар дойдете, крепостное право, Александр II, Хоккенан, промышленно с куска хайдан, альбах, меценат, а ты их парбул, да, Россия. Улахан, бо меценат, а ты их культура, не верхтайна, ты их, улахан, альбах, блин, улахан, Олбыгар мне хакаригар, того им эти халалар гадир боллакка, то дроби харостало эми барок номеран культура гайте, то якна битуни рахтаян система тиге эти культура тиге ден олган хуате рахтаяна, школа тутуллахан он колобра гуздар сакачи батет, культурный объект тутуллахан не мекачи батет. Улягари хадрас пахал сатия. Ага, колобра Библиотека 9 парди Ленин проспектор. Это день была она меценатами, хитрым, которым хочу беренер. Эти крафт Лилехани, Юшманов, Меру Лилехан, Тутулута, это Улахан Бади. Он была она меценат Орулан Хаулахан. Меценат Током Лихерте, Рахтахан. Бастатан Турон Кини, он не Гаспарте. Никихе, Камилю Хюгехе, христианская мораль. Он улана тихи бартан камлихер, улин он дук моду курду болан хамт. Камлихер канал да кихи эве камлихер канал. Он билден турар Николай Ухокус курчаннар бастакы и кискалюне атихиттар дияқы. Атихиттахан болана хүрүннан хақа хэрігер хайдды бута, он тұқсусуя икі сыңарыттан кенгін тарқамыта. Ол хаған ет бадой бай прискаларын өскенлер. Он этинен арынан качыр, качын ордықтыра де, тағастықтыра де, атихиттандыр. Ол хэм болағана, ете хағана хақа хэрігер месенасқай бүлі арас улхан делалар. Хака история тогда эти ханы именно ухлутра. Олень эти хан, эти кем на ати рангата хайдахан годро он мецнаску уля улахан белья в квартале ухлутра. Мы очень гордимся работой Николая Осиповича, его большим вкладом. Можно назвать его вклад не только в историю нашей школы, но и в образование республики в целом. Сейчас проходит большая работа по исследованию нашей истории и пишется летопись. В данный момент мы написали статью, которая должна выйти в конце месяца, в конце января. Месяц, научная статья, которая должна выйти в конце месяца. И в этой статье и в этой летописи будут указаны все те заслуженные имена, которые сделали огромный вклад в нашу историю. Бугурдук бейс номердах оскола, сахабыт сирин бир биллер баскес урбанита, юрегариге сайдыге элбэх кылаты киллер бит Николай Осипович Кривошапкин атын сүгін сүгер, онтон манан бүйінгі бейли бит түміктенер, хаскюна айуан бирангар частын, бұжы кускай бейлені көрігітін, умнуман, көрсеп хадері.